J'aime bien. On verra bien. Tu peux pas aimer quelqu'un que tu connais depuis 10 minutes. Enfin, je sais pas. Je dis pas qu'on est copines, je dis qu'elle fait bien son boulot. Pourquoi vous ne seriez pas copine? Du modernisme du milieu de siècle. T'as appris un mot nouveau? Ouais, il m'a fallu un an. Même d'ici, je ne vois rien de petit et rien de cher. Une commode cassée, ça je sais même pas ce que c'est. Un canapé défoncé. Je dis non merci Thierry, ça m'intéresse pas. Non, merci qui? Elle avait une jolie petite vitrine. Ça me fait dire qu'il y a peut-être autre chose. Au mal, il y a peut-être un peu de sous là-dedans. Ouais, bon, je vais peut-être en gérer. J'aime bien la petite vitrine. En général, quand il y a une petite vitrine, on s'attend à trouver son contenu dans les caisses autour, en espérant que ce ne soit pas des trophées sportifs. Mais c'est pas ce que je cherche. Ce box, c'est sans doute pas le jackpot, mais pas cher, j'achèterai peut-être. Eric, en tant que débutant, est-ce que tu vois des trucs qui pourraient valoir de l'argent? Chad, oublie pas que toi qui l'achètes, c'est toi qui portes. Hé, J'essaie juste de l'aider. mêle-toi de tes affaires. Je vois que des trucs achetés. Ça ressemble à ton garage. Un peu, ouais. Tu es sûr que tu ne vois pas des choses qui pourraient nous rapporter de l'argent? Non.